setotong manatabang nama ngalusiaka alu-aluku nama ngalehoraka nariko tidingulu sigado pari nape pamolu sa susaan sayurupan narototong manahoni osdoro aku totong Tuhan debat kaki di mana totong apor sapu. Diri asa setotong madana ilomoni rohamu. Oh Tuhan kami mempasoraku. Oh Tuhan udah kita lorana jauh-jauh beremah saliling ingoluku ajar yang berhitung diri asa setotong berjalanan ilomoni rohamu. Oh Tuhan lagi lepas soraku. Oh Tuhan udah kita lorana jauh-jauh puji Tuhan. Halo, halo. Alright. Jadi, kalau muna yawang na urju, sa hindi bata mabaloson ni si kasikap ni nauli na rin ka na pinasamo na Tuhan. Marbunga-bunga, kalau muna yung maritiw na karini si Dosara. Ang kaya matutugabi, pamuras na ito daging. Salhunak ka na binasa muna Tuhan. Molo to kubay kami pay tupig sang nagawi patong gihong may. Molo to kubay kami to sira nagawi pasip kong may. Asa bago doyak ko lawaras to doyak ko na marubihan. Oras mami apara si doli muna nama jaro. Tuganda nama dia muna mga. Ope mga para si doli. Kami nga kapartikit kita. Awara buhuan ni buhu yang mama tertau Tuan di guru si guru sudah doa penson kompara mirajan yang baton guru bere doa akai bere gabi manggo tulang raja kami di harorong kami magna torop sopi gabeo ba lasma rohamuna mencalo di harorong kami ada raja gabi manggo kebetulan musim paru dan on jadi godang akan balian manibaay na bono min nabibit. Jadi siap kami si matuan di bono na simboro. Dohami berduka cita di Nauparjolo di alam Tuhan tak ima lain male. Adong Tuhan itu atam mandok lando di tahijolma alai rohana do masau. Di persita rohata dunia lain namion sahatuna saurma tua alai matikina lomo ado idorong ada tai lomo ma dia Tuhan itu kan. Jadi sok-sok ni ma di hamuna sudena poparan ni lain namion. Jadi di naturut dohami dohut berduka cita so berganti karangan bunga raja nami tulaan na burju gabi manggo
adong dohu patu pahami apa naguda muti somon nama nurupi di persari matuang nilai namyong alai wah mabayanon kita papan dalona sohni majolo pangalahona sabar mahamu mananjuhami akka pamurung ko gabi emang buru. nah, jadi adong doha tadi situ tuh naman dok asa si titik masih gompa golang-golang pangarhuna tuk sohni do pena boy tarpatu pahami de batama naman gohi pasu-pasuna Batu tuh. jadi bihita kaboru-boru doko kamu nasawati kata Nama Tio, kita tepan wahatan. Bendamang masih Tio. Sudah mau Horas. Tahu dulu bang siapa kami? kami di masih matu di burung nasi bolong beha rasa nami Jadi aso hulia tok kami jolo silua nami dalam mangurubi ima di pasar matuang nilai nami jolo di alam tuata bentang majolo laguna ribu-ribu lima baik Sebulan hidupku tadi tebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Orang situ dorohati, saya marah kalau terpipi. Oh Tuhan, diusah Tuhan mudati, lama nunggu sudah dosaki. Oh Tuhan, penungga di salat toko dua, angka udah satu hari. Oh Tuhan, Masailas pemotong dioki, dohot aku haraja omi. Oh Tuhan, lama-lama Maria Tuhan, lama-lama Maria Tuhan, lama-lama Maria Tuhan. Aduh lama-lama Maria Tuhan, lama-lama Maria Tuhan, lama-lama Maria Tuhan. Aduh lama-lama. Yo, udah pasuk-pasuk mari tadi kau uji Tuhan. Hari tahu do ihasa daun ni rohani salu na rombongan ni amang boru na markasih bolong. Hudi tuhami do holak kami na marbok ni roha kami at kahula-hula ngulong. Tapi hudi kami sudah rohamu na doho marbok ni roha di parlau ni ama namyong use do ni rohan unay di naborhat jalak tuhata dahangon. Jadi itu masalasi itu rohan namin laos di batulong kamudo nagabi songon gati ilumanete na pinasahat muna mahideho ito sito suara alanya to ang dia matutulog tupak na pinasahat muna so dala muna na magrubihan hula-hula muna nagabi marapuna may boy pakyor namin nalaho patupahon angka nalaho si patupahon na humurang kasingo ni ulaw pasali na duwag ni sinatuwa muno jadi alam ni ami petok doon namin do pasu-pasu so kepanitian nalaho pasako ni Tuhata Tuhango amang guru namin asa bisa luhuk na pabalong muna amang guru holong muna na pinasahan muna Tuhani
hula-hula muna asa doon namin magtong sa ito sangkar maporit luwag masa dua sa gabi atong nanyula muna sinur ng napinahapon asa pinatipong magtokuyog dito kitabiyan tuliya ang mga lakas sa loob na ropongan daw pinokpar ni amang guru namin dia pertikon ima amang guru namin mereka sipolon sa pusima atong dapota persaulian jadi umamang guru alam nga rohang masopa na sungod dalam muna pasahatong pagulukan muna kami petong asa menon namin mahamu marhite aka sabi-sabi jadi ala niya mang guru dali mahamu asa sahat niyan pangilon nami lima perhitian pasu-pasu na sa tuhakta asa romahamin na laho mana bidabi manang marmeme hamu aka amang guru nami jadi ala nila semaru hamu na di siya mang guru tidak pula urusan niya mang guru jadi rohamin non pasahamin non laho kartusi laos ta aha mang nonta kesipuni ma ada mang guru Iya, dari lawas. dia hamu permusik nami rohamin na laho marmeme pamulon nami amang guru nami kesipulon badamang ma bordang sapur marmeme surga yang patah tiap langkahku diatur oleh Tuhan dan tangan kasih-Nya memimpinku di tengah lubang dunia menakutkan aku kan sebab Tuhan dekat tiap langkahku ku tahu Tuhan yang pimpin ke tempat tinggiku di antaranya hingga sekali nanti aku tiap saat disolu saya sahat ratu bertehat horas mang horas siya hula-hula sahat tubur jadi sahat mapertikenon tulong asahuta jadi doton